Welcome to my channel. Sentini kaisa video nailai kena rok pula no nubi mangkana opo hangke wasung goseng deshi tok no pinggui chanai te gudok rok songnai opo hangke kaisa special sini tongthok nungni bagai sing mai chalanya ni dini kuthum like oro jatono जों दिनै oro kuthum laimani eba gathering mani main reason angkha sini puila short movie khlaimani जों दिनै fiogo rijaknai eba puila release khlaimani thani tongo so aboni link ang description e dibanai so please nagap nangani tapdi tai channel no subscribe khaisi no support khaidi tangi hingge lain ketal ko abin bagi narumi support nango so kakhayo narok sung support khaya nangai Belanyo kha tong thong mani kok sung tini sini puya sung film ba to ke wa sung ya pidi chalai mani amana sung tini bini bekrang yo gere nai sung release khalai nai aban mai sung tong thong ni bisi tek khana bisi ka tana lam songbo do to na hansa khai sung tini ba salai mung ka tong thong ni ase banda ni sung pantuna halai kita bela ke hambai Thaike Bedek Kongo project Haroni tangi tuisan di kuri nama syasuani. Semua kami, bagai kami masuk sama depan. ya sadar aja Berada.